kita ngambil hak aja masyarakat terbaiknya aja. Jadi biar kita kita sama-sama ya, bapak duduk buat saya nyari nafkah anak saya kok daripada saya jadi maling. Kenapa pak? Daripada ayahnya jadi maling lo. Aditnya daripada jadi maling, mending aing dagang di pinggir jalan pak. Aing kita jadi maling pak. Aing disiksa di polisian kayak kuba. Sabar pak. Bisa jadi Oh, my God.